Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bái, endilla de asé, aijja de asé noun, verb, adjective, adverb, iín de asé onorálla de asé translate goijjóm añárar Rohingya language ot mazé. Tóile acá gorí onorá saibar agottú de asé channel ot subscribe gorí diba, ar bell icon de asé all gorí dise, onorár de asé ekkán ekkán information de asé video boin banair iín de asé onorár hañsé foóñsibo e hotá ariya. Tóile saibar agottú de asé onorá subscribe goríte foórai no zaiba. 15 nombor mazé saiyóm de conscious adjective translate or mazé úñcor sáñte. Tóile 16 nombor mazé saiyóm de unconscious adjective translate beúñcor sáñte. 17 nombor saiyóm de dove, noun, translate or mazé goron. 18 nombor mazé undoubtedly adverb translate or mazé ansóndo sára, mani sóndo no. 19 nombor mazé saiyóm de suspiciously adverb translate or mazé ottu ottu matoya. Tóile 20 nombor mazé saiyóm de ironically translate or mazé háñciyóre maton. 21 nombor mazé saiyóm de cruelly adverb translate or mazé hárami gorí. 22 nombor mazé brutally adverb translate or mazé beci hárami gorí. 23 nombor mazé saiyóm de curiously adverb translate or mazé folor dhíkka gorí. 24 nombor ugly adverb translate or mazé folagiri gorón. 25 nombor mazé saiyóm de precisely adverb translate or mazé ebbe sáf gorí. Tóile 26 nombor mazé unquestionable adverb translate or mazé honó sual zuab sára. 27 financially adverb translate or mazé thiañ foicá loi. Tóile nombor 28 virtually adverb translate or mazé dure tái ham gorón. Dure tái mani háile ze zeçé táibo de goillé ariya. 29 nombor mazé generous adverb translate or mazé dil ola manúic, yáni. 30 nombor mazé miser translate or mazé noun, samar, sitting, dóro. 31 mazé onslaught verb translate or mazé sokto hamla gorón. Tóile 32 assault verb translate or mazé hamla gorón. Tóile 33 mazé physically adverb translate or mazé gaa guddai gorí. Héinle ariya, mani gaa guddai hoó diba ariya. 34 mazé mentally adverb translate or mazé demak hóraf.